Kuy hini do su ta pkla gnkla kndesan ta ita Truku, nasi wada mpahing kana kndesan ta siida do tama ni bubu o ita rbngan quri ruwan sapah ksuhan ha, qmlahang ruwan sapah ksun. Ni laqi do ini niq kida o, yasa mdakil sa siida do mniq na siyaw sapah bubu ki ni tama kida. Ni ini tuhuy saw ni rbngan tama ni bubu kingal ruwan sapah ha. Ni quri ta sa mrbung quri rudan sa siida uri o, asi ka poda na baga llaqi na nanak o, ali do mswayi ha. Ni msupu ka kita mrbung bukuy sa siida uri do o, ita niqan ka saw qbulit. Ni gana saw, wada saw kita saw murus quri saw kita hiyi na ni, kika ksun ta, kiya wada pngatun kita saw, kita na ruciq ksun ta kiya. Ni mhuqil seejiq sa siida o, ni asi ka kingal jiyax nhari ka rbngun ha. Kana gqaya na uri o, ita skuan kska uri, rbngan kska uri da ni, kita Truku hini sayang. Saw kari ta, kita hnici tru, kita saw wada mhuqil seejiq hini sayang o, kuring sun ta kiya ha. Ni yasa paru bi seejiq o, ini hari usa tmlung ha, saw kuring ga, ni thiyaqan ha hari, kika ini saw dan naqah utux ksun kiya. Ni, qtay ta kana minu ka huya sa ka kari. Ma rbngun hini hug ka nii o, qulung tama ni rudan na, ana ku wada o, aji ku mosa, mniq ku hini, nika qurus mu ga, mkla ku sapah hini sa. Teka ga hlahang ka srakaw han. Kriun hiya ni psaun tuma ka hiya do, psaan teka hnu da, liwas da, supi ha. Ka tunux na hiya, kika tnas laq da, dxgal da. Bukuy na do psa tunux da. Sidan bale, teso aji mha sknux ka. Ida mniq hini. Sapah ni do, gana niqan ni do, bsiyaqun ida, ini hlahang o. Nasi wada pdaday ka baki ni o, ida mniq ka payi teka, Kuna, bitaq wada ni rbngun ka bubu duri ga, ka sapah ni do, ini niqi dini, bitaq ta ka ana nak mhura hiya. Ini psupu tama ni bubu su ka laqi. Qulung wada sajiqun do o, mniq kiya di thiyaq o. Mniq ida lingay hiya ni, kdwa o ida mniq ka sapah tama, sapah baki da. Sapah tama ni mniq do, daya nak mniq dini, mubru, wada ma kuya mstrung ka laqi do, musa nak mubru isi di, ida mniq na sapah na ka tama ni bubu. Kiya, dai ka suxal o, tai rbngun hini ka rudan ga, mnhtek kmnari ni hini o, aji seejiq mkari ga. Ini do kmari ka so, ida so tnsapah ka laqi na, aji mnswayi na ka kmari hini. Knari ani ni, wada Taka, bnrbur ni o kika sbubuh ka ge, ida so ka yuki sayang ga, bubuh hiya. Kiya ni mangka sahnu da. Tai duma o niqan kan ka mqita na ngangut ka. Ni kido, tai mnhdu hini diga, wada qdun lmbung do o, sanga qbulit dini, Samgay qbulit ka, teka mniqan ni o, teka lmnbung hini kmnari ga. Tkuya teka ni rusa qbulit. Ha. Ini do o, lmnbung kmnari hini ka seejiq ni, mnga asi ka msa trima o. Msa trima, msa kmalu teka, nga teka so ini qruciq diga. Nhdu hi do, qita ka tahut ka. Ngalun kana ka tahut ni ini, saq mada ka qbulit o. Saq mada ka qbulit ni marah mutung. Marah mutung, marah mtahu. Imi pusu na manu hug. Teka ni diga, qbulit ida nniqan pnlahan ya ga, padas ta hiyaan mausa ka qbulit ni aji pniq hini. Ni so niqan so, hay so, ida so nniqan mnarux ga. Dnuy mnhuqil ni o dsun na kana kiya. Mai marah ta mutung mata mtahu di ka ta burah tahu ni, msburah ta mudus ya. Esa kiya. Ana sayang o, gaga mniq dgiyaq kana ka bqrus, tata qulung niqan sapah do, ga qdrxan dga bqrus su kiya ga. Kiya do, iya dai mrapas, iya dai mrawa. Duma na ga musa o daan dha kmaraw. Ni duma o muda qmada hbangan duma ga. Rmngaw bi ka rudan ha, ni o hnici kari qita so Yuki ke, ski Yuki ni qita ida dangaw. Ni gaya su qita so mrbung kska o ita so ruwan sapah o kiya pusu balay gaya kiya. Ni kingal duri o, ni gisu rmngaw so dndaan nanaq suxan. Ni yasa musa qdgiyaq sa siida ni qmita kingal qdrxan. Ini quri saw liwas o ga qtaan hari da. Ini quri saw msupu kana qita musa dgiyaq seejiq quri o ga mqit qhuni sa siida ni, kana paqan ka quri saw liwas sa siida mpruq do wah siida ga. Manu ki do keeman taqi sa siida do o ni ida msmay balay qita mhnang da sa wah. Ida dka saw ga mgutu kana qhuni ga kruh, kruh, kruh sa ni dka ga hmuma ngiro msa. Ini dhuq mtaqi ka hiya do o, kay saw duma no ini mbahang ana manu kiya ha, wada malu bi tqiyan ha kiya. Manu ki do rmngaw bi ka drudan, ni kana gngqaya Truku, kuring Truku ga, ni iya bisa tmlung ha, iya hmumangan uri. Ari su ptaqi ka mando, iya su na ming bitaq saw wada su psaun duri ga, ni su pkla laqi uri. Qngqaya ta taxa o, iya hmumangan msa. Ana qngqaya, ana dxgal, wada su smliq gaya Truku do, ki bale utux msa ka drudan ha.